Üç ay evelsi tamam bu ev yanğınğa oğradı. Amma devlet ve halqımıznıñ yardımı ile evni yavaş-yavaş qurıp başladılar. Keliñiz baqayıq, qurucılıq işleri ne derecede eken? Nariman Asanov olarnıñ ailesi oğrağan facianı hatırlağan vaqıt, endi bir qaç ay keçti, amma yanğın alâ da tüşüme kire, dey. Bu tüş olğanını añlap ve evniñ qurucılığını körip, yaramay fikirler onı terk ete. Çoq sağ olsun bizim halqımız, olar çoq yardım yaptılar. Mına, bugüngecik abonı devlet memuriyetinen beraber, halqımızman beraber abo evin köterdik. Özümiz şimdi yaşaymız vagonda poka. Qısmet etse, bir eki-üç ayda evimizge kirip yaşacaqmız. Mına balalar yardım yapalar, qonşular, beraber çalışqan balalar. Avalar yahşı. Qısmet etse, mına bu yıl, inşallah, evimizge kirip yaşacaqmız. Evniñ qurucılığı faal sürette alıp barıla. Divarlar tiklendi ve qısqa zamanda damnıñ qoyulması beklenile. Şimdilik aile vatandaşlarımız tarafından toplanılğan maaliyege alınğan vagon içinde yaşay. Devlet milletlerara komiteti rayon memuriyeti ile beraber qurucılıq malzemelerini satın alıp, zarar körgen aile içün ev tiklenmesi boyunca koordinatsiya işini alıp baralar. Biz köremiz, şimdilik qurucılıq işleri yekünlenüv noqtasına yaqınlaşa. Keleyatqan eki afta devamında damnı qapatmağa planlaştıralar. Ondan soñ tamir işleri başlanacaq. Amma buña baqmadan, biz rayon memuriyeti olaraq yerli yolbaşçılar ile muntazam sürette bu kibi çıqış körüşüvlerni keçirecekmiz. İşni vaqtında tapşırıp, saipler iyün-iyül aylarında abadanlaştırılğan evge köçsinler, bu bizim esas maqsadımız. Ondan ğayrı, Ruslan Yakubov qayd etti ki, memuriyet balalarnıñ alını közde tuta, çünki olar yanğın neticesinde hastahanede nezaret aldında bulunalar. Deti Yanvar ayında olar Kezlevde tedaviylenüvden keçtiler. Oquv yılı bitken soñ bizim planlarımızda olarnı daa bir kere şifahanege yollamağa bar. Kösterilgen yardım içün Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekke teşekkürlerini bildirmek ister edim. Ondan ğayrı pervasız qalmağan halqımız ve içtimaiy faal biznes olar daima bizge qurucılıq içün malzemelerni almağa yardım ete. Yaqın vaqıtta Asanovlar qorantası yañı evge köçip olur. Millet telekanalı vaziyetniñ inkişafını közetecek. Fadime Seytmamut, Edem İsmailov, Millet içün.